Yebabe, i-serious lendzaba, ungayingeni i-serious lendzaba. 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 Lana-ke kusekhaya kaLaShabalala. LaShabalala u-busy, usemadladleni, uyapheka. Kusentsambama, ulungiselela kona phela kubheka ngakhona emsebentini. Make LaShabalala, sikubingelele etindzabeni, sawubona. Yebo, bantfwa bami, mina ligama lami ngingumake LaShabalala. Ngitsandza nje kutihlabelela. Sengikhombozile ingoma lensha yebabe, ungayingeni lendzaba, i-serious. Awu make LaShabalala, sewuvele nje sewungena nje naso, uyatichaza, sewukhulume konke. Kodwa-ke make LaShabalala, impilo injani lapho uhlala khona, lapho ukhona khona? Cha, imnandzi, konke kuhamba kahle. Ya, konke kuhamba kahle. Ya, ngisemadladleni nje, yabona. Ngisedladleni la, kushunqa intuthu, kuyabhunya, uyabo? Ngiyapheka ngendlela ukuthi phela ngiyothola emandla. Ehhe. Asokusihlabelele-ke make LaShabalala, phindze-ke. Sive ingoma yakho mayimnandzi. Ehhe. Ingoma yami lengihlabelelako-ke mine isiSwati, yesiSwati ke le ngoma le, yinsha. Ngicela nebabukeli emakhaya bangisaphothe, bangiphe imali enombolweni yami, ithi +268 767 40, bese ufaka 278 ekugcineni. Ngiyabonga kakhulu. Awusiculele make LaShabalala. Yebabe, ungayingeni lendzaba, i-serious, ungayingeni lendzaba. Yebabe, ungayingeni lendzaba, i-serious, ungayingeni lendzaba. Yebabe, i-serious lendzaba, ungayingeni i-serious lendzaba. Angifuni kukuluza mine, angifuni kukuluza mine, angifuni kukuluza mine, angifuni kukuluza mine. Ebabe, ungayingeni lendzaba, i-serious, ungayingeni lendzaba. Sithemba ukuthi siyabona ke, make LaShabalala uyihlabela kahle le ngoma yakhe. Kusentsambama, lintsambeme. MaSwati ke atiphathe kahle phela. Ya. Umlilo lobo uvuthe njalo laphana kamakhelwane, kubonakele ukuthi sebakhona labadzala. Uyabona, nasekukhona labadzala konakala. Sekukhona labadzala konakala, kuya kuba nelithemba ukuthi cha, batawungenelela, batawukhona lokho ukuthi base bayabhula ke, kukahle nakunabakhona la labadzala. Ehhe. Ibe nesuku loluhle, siyabonga kakhulu. Lona lokhulumako ngilwazi Sikhonze etindzabeni eSwatini. Sanibonani la ngingena khona ngaphandle kokungena nge-passport. Ngiyanivusela, sanibonani. Niphathane kahle phela emakhaya nase emshadweni. Ehhe, nivane, usheshe ukhulume phela kusese early. Ungakhulumi sothukuthele. Ya, ukhulume kusese early kunkosikazi uthi, "Hawu nkosikazi, maye awukenti kahle la, maye sweetheart." Nibe munye, nivane, impilo ichubekele phambili. Siyabonga kakhulu, nibe nosuku loluhle leli nenjabulo. Siyabonga, thank you.